Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po 2 przed sobą, do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam, jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie. Drodzy, w dzisiejszej Ewangelii mamy obraz Jezusa, który posyła swoich uczniów do głoszenia Słowa Bożego, czyli można uczciwie powiedzieć, na poważną wyprawę misyjną. Ale to, co zaskakuje, to jest to, co Jezus każe im brać ze sobą. Nie jest to przygotujcie się, zabezpieczajcie się na nie wiadomo jakie sytuacje, ale jest włóżcie na nogi sandały, ale nie bierzcie ze sobą 2 ubrań. Nie bierzcie ani chleba, ani torby podróżnej, ani pieniędzy. Drodzy, gdyby idziemy bez pieniędzy, bez torby podróżnej, bez drugiego ubrania, to gdzie my idziemy tak naprawdę? Idziemy na spacer, a nie na jakąś wielką wyprawę. I Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi, że ta wielka podróż misyjna, drodzy apostołowie, to ma być dla was niejako jak spacer. Tylko jak to należy rozumieć, kochani? To należy rozumieć, że twoje przywiązanie, zaangażowanie uczuciowe, nie masz się dać pochłonąć sam sobą w to wyprawy misyjne, tylko z takim bezpiecznym dystansem do tego podejść, z takim luzem wewnętrznym, z taką świadomością, że to nie ty masz się troszczyć o siebie, tylko Bóg będzie się o ciebie troszczył. A ty nie wybiegaj w przód dzień, 2, miesiąc, 3 miesiące dalej, co będzie, jak zareaguje wtedy, gdy ta dana trudność przyjdzie. I wchodzi często człowiek w takie myślenie o przyszłości, że zaczyna się zadręczać rzeczami, które być może nigdy nie nastąpią. I chodzi często struty, strapiony, że ta przyszłość się jakoś tak niejasno maluje. A Jezus mówi dzisiaj: nie bierz 2 sukien, nie bierz torby podróżnej, czyli nie wybiegaj w przyszłość za bardzo do przodu. Dlaczego? Bo Pan Bóg, gdy przyjdzie trudna sytuacja, On tobie w tym momencie da odpowiednią łaskę. To się nazywa w teologii łaska uczynkowa. Dana w tym momencie, w momencie zaistnienia trudnej sytuacji. Jeżeli człowiek, już tu i teraz zaczyna zbyt mocno angażować się tym, co będzie później, za jakiś czas, tymi trudnościami, które nas czekają, to nie mając tej łaski uczynkowej w tym momencie, bo ona jest udzielana w momencie, kiedy trudność nastaje tak naprawdę, człowiek zaczyna się zadręczać, niepotrzebnie niepokoić, a tego naprawdę Bóg nie chce. To, co Jezus nas dzisiaj w Ewangelii uczy, to żeby nie to, że nie bać się życia, ale o to, żeby ze spokojem do tego życia podchodzić. Nie to, żeby nie myśleć o przyszłości, ale o to, żeby wyznacz sobie cel, ale się nie zadręczaj tą przyszłością. Bóg naprawdę, który dba o cały świat, zadba też i o ciebie. Ty tylko rób to, co możesz, żeby zrealizować swoje cele, które wyznaczyłeś, ale nie zadręczaj się, jeżeli coś pójdzie być może inaczej. I bądź spokojny. Dlatego teraz wiele rzeczy z przyszłości, które na ciebie czekają, cię niepokoją, ponieważ w tym momencie nie masz tych łask, które Pan Bóg ci udzieli w momencie, gdy do tego punktu w przyszłości dojdzie. Dlatego ze spokojem traktuj swoje życie, tak jak Jezus dzisiaj mówi, bardziej niż jakąś wielką podróż, jako spokojny spacer. Nie zadręczaj się, ale ze spokojem, razem z Jezusem idź przez to życie. I naprawdę, jeżeli Jezus będzie przy tobie, to bądź pewny, wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Nawet jeżeli nie w tym kierunku, w jakim ty chcesz, żeby poszło, to jeżeli ty jesteś z Jezusem, to kierunek, jakikolwiek by nie był, on będzie dobry.